Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatamung Triduum Parangal kang Santa Teresita ning Niño Jesus. Siklaud tamu pu. Ginu, buslan mu wari pu ding labi ku, ban ing agkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku, Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Pamuklat. Ume ka, Banal a Espiritu, kapman mu ring pusu da ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang la, at ibayu me ing lupa ning meto sikluban. Panalangin. O Dios, a king kapamilatan ning Banal a Espiritu, tiru mu la ding pusu da ring matapat keka. Ipaintulut mu king kapamilatan na mu rin iting Espiritu, mabiasa keng tune at kamtan ming parati ing keyang pamamatula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dapat a pamaglugud king Dios. Itangan pu. O Dios ku, kaluguran da ka, maygit king sablang bage, king banua ampo king yatu, king mabilug kung pusu at kaladua, uling kipnuan kang kayapan at mangaintulid king sablang lugud ku. Taimtim a pusu kung pagkalungkutan ing maralas kung pamikasala king bie kung milabas. Pikasaman ku ing balang kasalanan, at magtantu kung king saup ning kekang grasya, ing e na ku miyuman mikasala keka. O Sagradong Pusu nang Jesus, panigapu ku ing aluguran da ka sanang labis-labis. Amen. Panalangin. O Dios, king e ayabut isipan mung kabiasnan, pinili me i Santa Teresita ning Niño Jesus, antimong modelu ning lugud, at tenam king malambut nang pusu ning keyang kayanakan, ing makapagmulalang lugud na keka, at king kabanal-banalan a Maria, kapilan man Birhen. King mung kababan, aduan ku keka, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan Santa Teresita, ing ibili mu naman king marimla kung pusu, ing ganap a lugud keka, ban keta alang bage king banua at king yatu, ing makakawani kaku keka, at uli na ning tune lugud, masese ya king sakripisyu. Ibie mu kaku ing sikanan at tepangan, ban sakmalan king mipmung kaingatan, ing balang malating pamikatagun ning pansariling sakripisyu, alang-alang king lugud keka. Bustan mung mugne ku keka, kapamilatan ning lugud at grasya, ban keta tangalan ku ing kekang dibinung pangayatsu karing banua, manggaman kapilan. Amen. Panalangin king katlung aldo. Itangan pu. O makapagmulalang malating sampagan nang Jesus, a mipanuanan king Dios, at ngeni magtamasa king alang anggang kaligayan. Dungdungan mu ku, akung malati mung talatuki. Aduan ku ing kasaupan mu, busal ning yatung mipmung lua. Pengaku mu king gisanan mu, ing kekang kaligayan banua, king pamanyapat mung mayap keti king yatu. Ding e mabilang a pakibat king balang suluk ning labuad, karing panalangin a mipatungkul keka. Kapman me ing pusu ku, king e pasabing kumpiyansa, king masikan mung pamamilatan. Libu-libu la ring kekang siyopan, saupan mu ku, saupan mu ku naman sana, king kakung pamangailangan, king espiritual at temporal. Dapot migit king sabla, pakikuanan me para kanaku, ing matimbang diling karing sablang grasya. Aluguran ke ing kakung Dios, king mabilug kung pusu kapilan man. E mikawani keya, kapamilatan ning metung a mortal a kasalanan. Ban keta, miyabie kaku ing tulang mate king pamikaluguran king miglalang kaku at lalam nang kayampunan ning kabanal-banalan a Birhen Maria, at kanyang keka. Amen. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang akamtan kaniting Triduo king pamamilatan nang Santa Teresita. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a pamupus. Itangan pu. Santa Teresita, a mengakung minabung rosas ibat banua, kaybat ning kekang kamatayan, lawan mu ku malati mung kliyente, mipasiknangan king mipmung kumpiyansa king kekang pamamilatan king Dios. At pakiabutan mu para kanaku ing grasyang aduan ku kaniting Triduo, nung iti makaibie maragul a dangalan at ligaya king Dios, para king kaligtasan ning kakung kaladua, at para king espiritual dang kasaplalan ding kanakung panalangin. Kapman mu ku king samyu ding rosas ning lugud ning Dios, at ganap a pamangalingwan king kakung sarili. Ba king asuyuan ing Dios king ganap a kalayan ning pusu, angga king katataulian ning bie ku. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Santa Teresita ning Niño Jesus, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Edwin Canda, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Relly Claudio and family. Para king aldo dang kebaitan di Rolly David, Mariano Castro Jr. Para king special intention dari Orlan Calayag, Belen da Cruz, Ann Luis Pasia. Para king malalagwang kapaldanan dari Lani Lansang Breton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Bernadette Botalid, Marlita Palomares, Raul Gopez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Sr., Domingo Jr., Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Cesar, Nenita, Erlinda, Nancy, Jenalyn, Susana, Leah Marie, John Dominic, Marcelino, Antonino, Brigida, Romero, Angelita, Bonifacio, Estrelita, Willie, Rainier, Maribet, Ligaya, king keyang 90s, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, pusal na ning yatu, ban kaya mu ne, ganap a patutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dumis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Amen a pari, amen a hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, pusal na ning yatu, ban kaya mu ne, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Ini pu ing tuling aldo ning Triduum Prayers bilang preparasyun king piyesta ning Saint Therese of the Child Jesus o Saint Therese of Lisieux. Yan naman pu ing Saint Therese, the Little Flower. At king pangatlu na pung aldo niti, gaganakan taya naman ing piyesta nang San Jeronimo. Ing mig-translate king Bible, ne, from Greek Hebrew to Latin. Pelaguan da pung Vulgate. Vulgate means itang popular Latin, yang ginamit na king pamag-translate king Bible. At ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika memili kang San Jeronimo ban mitmung kapibabatan ning linikas ing Banal a Kasulatan ibat karing orihinal nang lengguahe. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang amanung mikatawan tau ban iligtas ing ketawan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe tinaid kang San Jeronimo king pamilikas na at pamipalino king mayap a balita. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu. Dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub mu kang San Jeronimo ing tula ning pamag-aral king Banal a Kasulatan. Mananu na sanang atuklasan ning balayan mu karing kekang amanu ing pamangan ning kaligtasan at ing sibul ning bie. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Nehemia. Ing kabilugan a balayan, mitipun ya Jerusalem, karin king plaso, lele ning pasbul dalan ning danum. Inawad da kang Ezra, ing pari at biasa king batas a binie ning Dios king Israel, king kapamilatan nang Moises, ing kuanan ne ing libru ning batas. Inya dela nang Ezra ketang lugal a nung nu la mititipun ding lalaki, babai, at anak a makaintindi king pisasabian. Binasa ne karela ing batas ketang lugal a nung nu la makatipun ding memalen, manibat na itang abak anggang ugtung aldo. At mekiramdam lang miamasamas ding sabla. Makatalakad ya i Ezra king entebladung dutung a gewa ra para king pamitipun a ita. Makalawe la ngan a mata ring tau kang Ezra, kabang makatalakad ya. Tinalakad la ngan ding tau inyang biklat ne ing libru. Nganang Ezra, purian ye ing Ginu, ing Dios a sari degulan. Tinas da la ring gamat da ring tau, at ngarang mekibat, "Amen, amen." Diku ro ring buntuk da, at migsakab la king gabun, king pamanyamba king Ginu. Kaybat na nita, tinalakad la, at ding Levita, inisplika re ing batas karela. Binasa re karela ing batas ning Dios, at linikas de ampon binie kabaldugan, ban aintindian de ring tau. Inyang abalu da ring tau ing sukat dang daptan, agpang king aduan ning batas, metangkil la kapanandaman at mipakyak la. Inya i Nehemias, ing gobernador, i Ezra a pari at biasa king batas, at ding Levitang menisplika king batas, sinabi ra karing tau, "Iting aldo iti banal ya para kang Ginung kekayung Dios. Inya e ko sukat malungkut o kikyak. Muli na kayu at magsaya. Man kayu at minum at dakayanan la reting alang apangan at inuman. Uling banal ya iting aldo king kekatamung Ginu. Inya e ko sukat malungkut. Ing tula a bibie na ning Ginu kekayu, ya ing kekong sikanan." Inya ring Levita, pepamayapan do ring tau, ngara, "Magtahimik kayu, uling aldo yang banal ing aldo iti, e ko sukat malungkut." At minuli la ring tau, ban mangan at minum, ampon dakayanan detang alang pamangan at inuman. Masaya la ngan uling aintindian de ing batas a mebasa karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding utus na ning Ginu babie lang sala karing mata. Ding utus na ning Ginu babie lang sala karing mata. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan na la ring tutunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding utus ning Ginu babie lang sala karing mata. Ding kautusan na ning Ginu matulid la, ninuman tupad tula ing kamtan na. Ding utus na ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ding utus ning Ginu babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul na ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding utus ning Ginu babie lang sala karing mata. Mal lang maygit king gintu, maygit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Ding utus ning Ginu babie lang sala karing mata. Sunlag ka king yatu anting masalang batuin, yaluk me keya ing amanu ning bie. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Memili yang 72 katau ing Ginu, at tinubud na lang tidwa-tidwa, ban munta na lang mumuna keya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, "Ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing kayang pupul. Lumakad na kayu. Tutubud da kayu antimong tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka o suput magpalimus o sandalyas, at e kayu tutuknang kabang dalan. Kapilan man a lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, 'Kapayapan king bale iti.' Nung ing makatuknang karin payapa ya, manatili kayu king kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kagalangan kaya. Manatili kayu king bale a tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang yampang da kekayu. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. E kayu lilipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen at